Zdravo, zdravo. Moje ime je Bubu. Pasulj sam od izuzetne moći. Dobar sam, mudar, hrabar i snažan. Imam vatrenu moć. Haj, ja sam Kiki, Bubova seka bliznakinja. Imam najlepše kikice na svijetu, a imam vatrenu moć i šarenu suknicu. Vidje, ja sam krakativ pasulj. Uz pomoć svojih ranova mogu da dohvatim i najteže stvari. Ništa od mene ne može da promakne. Najbolji sam u Na kraju grada nalazi se šumograd. U njoj žive Bubu, Kiki i krakativ pasuljko. To vam je najlepša šuma na celoj planeti. Sa prelepim pečurkama, cvetovima i bugamarama. Ali jednog dana leteći automobil sa prugastim malim zlikovcima upao u šumograd. Nastao je haos. To je haos. Sveće je nestalo. Bravo, jeste. Hvala vam. Mi moramo spasiti šumograd. Transformacija. Avion, džip kran i kran. Tehnički problemi? Uhvaćeni ste. Šta da radim sa vama? Milost, milost, viču lopovi. Zatvor, zatvor. Ja jesam panj, ali oni zaslužuju zatvor. Dobro. Da li da ih stavimo u zatvor ili da im damo šansu da postanu dobri drugasti ljudi koji će da nauče da brinu o biljkama? Posle izvesnog vremena. Sigurno se pitate šta se dogodilo. Da, dobro uvek pobeđuje. Ovo su svi učesnici koji su pravili, koji su crtali, pisali, Će biti glumac. Evo ovako, ja moram da pohvalim neku decu koja su izuzetno talentovana. Učimo i da se okrenu tako da želimo da svi učestvujemo, ne samo deda, nego i roditelji, samo da se radite i svoje nove predstavljene. Jel može? Jesmo li mi? Da vidimo. 1, 2, 3. Pa bravo, oni to dobro rade. 1, 2, 3, bravo! Marširamo mesto. Gore ruke. Može, da vidimo. Dole ruke. Dole ruke. Gore ruke. A sad pet. Kako god
Hoćete? Malo dole, pa malo gore. Gore, dole, evo desno. Bravo. Desno. 1, 2, 3. Da vidimo. Šubi, dubi, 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 da. Rodite. 1, 2, 3. Ajmo svi. Šubi, dubi, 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 Bravo. da. 1, 2, 3. Šubi, dubi, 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 da. Bravo. 1, 2, 3. Bravo.